Hello guys, welcome back to my new video once again. It's me, Miss Kame. Rinana na·songna anga dal·e gitalgipa gameplay-ko aro gitalgipa video-ko anga ra·bataiaha. Aroba na·songna anga upload ka·ronggijagipa video gameplay-ko dingtanggipako ra·baa. Mainanoba chinga me·chikrangde 2v4 de amteljawa me·asako demo. Indiba chinga kal·e nia, boys-rang 4, dikna chinga girls de 2, chinga anga baby doramang, dikna chinga 2v4 kal·enga. Dikna amaba amja chingade kal·e nitelasa chingade kal·e nia, aro jiba changa rarasa kal·enga, indiba jobi ho chinga kal·e nitelaigen amoba amjoba mo, dikna na·song chingni gameplay-rangko niangbo, video-ko bon·ona nibo, video skip ka·gija nibo, chingni kal·arangko niangaibo, diknade anga da·o just ong·namengjok game kal·a. Dikna this week de anga pura 1 month ong·nokon, maiba onide uchi Monday ma Tuesday-ode anga pura 1 month ong·onok angni gameplay, angni kal·pilani. Diknana angni gameplay ba alamala nambatbaenga, improve ong·batenga, diknade improve ong·enga mo. Dikna jebo ong·bo angni gameplay-ko niangbo na·song, ini bo jinma jinma guataia mo. Me·asakon me·asa jinma kal·on dikide jinma jinma de ko jachingko me·chikon tok tok guataia. Diknade anga voice cover ka·na nange, mainanoba angni voice on ka·e golpoko man·ja, diknade Dorade glue ra·na gualbana mo, diknade anga bina aganatachim angaba rongsasanima. Diknade no game-o angni record ka·o angni voice-ko man·ja, diknade are cover ka·na nanga ronge man·a. Diknade jebo ong·bo, bisong chingko koenga. Bisong first round-ko man·aha mo, diknade amaha chingko, diknade chingara chingko niangbo chingara bisongko amama amjoma aro chingara dike menike gimikko so·ota man·ama man·jaba na·song niaibo ne, dike video-ko na·song skip ka·nabe. Bon·e nibo skip ka·gija nibo, chingni gameplay-rangko nikanggen. Aro pura ka pura anga gameplay maiba edit ka·gija anga upload ka·enga. Edit ka·oba kali ua bosturangko, gun-rangko ra·batenkosan angara maiba dakaia, cut ka·aia, imadike anga joljol cut ka·ja. Diknade chingni gameplay-ko na·song name nibo, diknade aro chingade an·tang an·tang kal·enga mo. Diknade mija, diknade maini agangen ua chingko kal·na aganatgipa, maini aganachim da·o, chingko 2v4 kal·taina am·engena, me·asarang diknade an·tamo kal·taigen chinga. Diknade kal·na, na·songba kal·na gita man·gen, chingade 2v4 kal·gen, 2v3 kal·gen. Diknade 1v1 de kal·ja, maina 1v1 de chingade kal·na harajok. Diknade 2v4 kal·gen, diknade 2v3 kal·gen. Uasan jerang na·song kal·na sikgenchim, diknade na·songko pangnan an·ching angko Instagram-o, Insta-o, joba Facebook-o na·song contact ka·bo, angko maiba dakna gita custom kal·na gita, dike kal·aigen na·songma anga, diknade aroba na·song ripingskoba contact ka·na man·aigen mo, dikna jebo ong·bo, angare nimba Jono sinaka. Angare Jon ong·ode kal·na changsa bilongen Jon sika Jono sitelaia mo, diknade. Angare aro angni nickname-rang bilongen namsrangjaenga, namkujaenga. Dikna jebo ong·ba anga jam·chi namnaba donga mo. Da·ode anga ru·utkujani gimin angni kal·taioni ru·utkujani gimin bilongen namkujaenga angni movement speed-rang komia bilongen slow ong·a, movement speed ong·ja bilongen namja bilongen namja bilongen namja namja. Angade M10 agre jakkalja maina M10 agre gonaba tangja ning·a. Ai, chera chini kota ini bara ba. Kasure bapre bap. Ayo, jebo ong·bo diknade ya. Angara glue pack ka·na changja, glue pack ka·o angara ru·uta dike angara revive ka·na maiba dako mongba, dike game kal·o mongba revive ka·na maiba, maini arge glue pack ka·o mongba angkora goa cha·simenga ra·na dike glue pack ka·na changja, jebo ong·bo. Angara game-o betade kal·engachim giba game-chi, game-o betadako angni voice-kode man·jani gimin cover ka·na nanga, double double mo. Dike sakbri dongkuenga, bapre bap, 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 bare ba, guachok. Dikna jebo ong·bo bisong third round ong·enga, third round-ko joljol ong·enga, chinga 0. Bisong third round ong·jok, chinga 0 ong·enga. Aiyo, ong·atenga, niko kosakchini guachok, mamung ong·ja, mamung ong·ja, mamung ong·ja, sichina, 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 sigibari sichina. Moa. Chinga, chingni ua, chingni duo squad-ko, sala, chingni duo-ko kal·na skenchim na·song 3v4 man·gen, 4v3 man·gen, diknade na·song kal·na gita man·gen mo. Diknade, na·song joljol nibo chinga ia round-ko man·ama man·jama, bisong fourth round-ko chinga 0 round ong·jok. Amjawani ma·si mainanoba ichiba me·sa kal·na changgiparara mainanoba chingade kal·esa niaia, chingade kusinasa kal·e niaia. Diknade ian skanggipa kal·aba kal·chenga, diknade man·aba man·jaba chingade kal·chipchipe niaia, chingade. Niba, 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 blue, blue. ए भाई, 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 एक बंदा ना down हो चुका है। Dora, Dora, you can do it, you can do it. Yes, yes, down. Diknade bisong sakgni dongkuenga, diknade sakgni dongkuenga, sakgni, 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 sakgni. Ya, ya, ya. bisong sakgittam saksa dang ong·e donge, sakgni dongkuenga dikna ching ama mamchipe na·song nibone diknade chingni gameplay-rang silama siljaenga aganatbo diknade anga Dorani gameplay-kode mesokatna man·kujaenga, maina anga bini skang sikujanigimin bini gameplay-kode nikkujaengamo na·song diknade. Chingade sakgni, biming sakgni ka·simaia. Kal·amanide chingade ian 4v3, 2v2 dakerang kal·enga, diknade chingade gipin kal·jaha, diknade chingni squad donga aro, diknade chingni squad-oni sakgnigipade minus ong·angaha. Minus manide nike group break ong·angaha. Diknade da·ode chinga sakgni dongkuenga Doraming. Doramingde break ong·na gita ong·jaha. Diknade chingade kal·gen, game kal·na dipete kal·aigen chingade diode. Da·ode sala 2v4-sa kal·gen, 2v3 dakerang kal·gen. Diknade da·o saksanjok. Din Dorako chichinga. Diknade bilongen kal·na sanga beremo aro bini gameplay-ko nikaigen na·song. Jajrengna gita nangja. Diknade chinga ia round-ko man·genma man·jawama na·song maiko chanchia? Na·song chanchiani gita amgenma amjawama, amgenmo, chinga bamsode. Maina basang bramram dongja. Skangni kal·rong kal·gipa ong·animo. Iba, amahanibo chingaba one round man·aha. Mainade anga kal·gija donisamo. Skangni nangaba kal·a. Niangbo na·song da·o chinga factory dakjok. Jrimako wataijok. Niangbo na·song bang·e mesokja factory-niko. Ina da·o niangko aro. Ai, wataha. Bisong rush ka·ja, chingko nisoemna goaia, chingara sakgnisan bisongsan rush ka·e gonakbachim chingko rush ka·e ka·ja, chingasa rush ka·e ka·na nanga ulta, chinga sakgni ka·gipasa, deba jebo ong·bo bisongko chinga maini anin, one round man·a chingko nilgi man·ja mo bisong me·asarara kal·na bisong, arara bisong chingari kal·na changgiparara kal·na, manaraba kal·na changgipa loira maiko mo, kal·na changgipa mosa kal·gen 2v4 ong·oba, 2v3 ong·oba, chani changgipa mosa kal·gen, nikna jebo ong·bo, saksaba bisongchi bakni sijok, dingna da·o sakgittam dongkuenga mande, angko nokaha dingna mamja. Dora dongkuenga, bini gameplay-ko niangbojok namjok, anga sianigimin, bini gameplay-ko na·song nikangna gita man·gen, niangaiba na·song bini gameplay bilongen movements la aro blue color-rang dakpile, blue spray-rang ga·suakpile, ga·suanakpile maiko agan bini. Nibra, nibra, na sakgni nokaha, nibo sakgni nokaha, da·o nibo amtelagen ko nok chinga. Dikimnade da·o saksa, da·o saksa naha, da·o saksa naha. Bigri amtela Jakran, Jakran, Mister Jakran, Jakran. Amaigen anga binara ka·donga bilongen, mainaroba anga baten dakpile kal·na changa bere. Aro mande gen. Dakpile movement ga·suaka. Mane de bia da·o normal kal·enga mo. Ko bia movement mesoke ka·gijong TikTok. Chingaba turan amaha dikimna chinga da·o piko. Dikimna niangbo na·song, niangbo. Nibo, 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 nibo. Ai, ki·sangchini goe, ki·sangchini goe, nibo. Ara ki·sangchini goe, bisong ora nigi face to face, jima topi go chinga, bisong to goa. Dikimna, me·asa mande, bisong jima topi goe rongo, side ka·chinjaro me·chik mande sen, na·song yang singon, gaba dongjaro, bisong jima re·be apsin gogipa sero. Dora dang, blue pe·enga chama man·chinga, eu sakgni. Bisong revive ka·e, revive ka·e, kal·ani nong, bisong sakgni chinga, sakgni chinga, je dekba kal·ani mo, bisong revive ka·e kal·ani ong·jachim. Chingara ola skill ka·oro. Au, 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 skill aka bilongen. Headshot-de angade man·a neng·a mainanoba. Body shot, body shot wala sangare. देखो, देखो, देखो। Emote mesokna emote दिखाने के लिए ready हो रही है। देखो, देखो, देखो। देखो, देखो ज़रा, देखो, देखो, देखो। मिस कामे थकले तो नॉक हो चुका है, अभी डोरा बाची है। ठीक है, डोरा का गेम प्ले फिर से देखो आप लोग। बहुत अच्छी खेलती है वो, बहुत, क्या बोलते हैं, बहुत अच्छी ग्लू वॉल डालती है। Ian chinga sakgni ian, nagre beba gipin kal·chang, aba gipin kal·chang. Ian Dora, chinga custom kal·chang, Dora, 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 ba kame, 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 Dora, Dora, kame, kame. Ian ong·aijok. Dikimnade chinga da·o, bye bye. Dikimna na·song video-rangko bon·e niako ma dikimna.